Manimatum, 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 Mani. Ish, mang oira male. Kai no igi mangda nupi amagi khonjel he tari basibo. Amuksu yamna wana ui. Amuksu yamna sauna kaura'i. Hera, mangi wabu kaino. Ish, nongan ga dawsu yamna wali. Ngahak tang ga tungki geda. Bunga, nang thorak labro. Lao, imam manam nambirage. As, ikoi magi hauna bisi mo horak ladabani. Kai ganda bada, thaina gi chana bisi hekta hogdor kaneba. Hey, nang chai chani ko, sasalao, lam yam hengen ko nang. Thabak chathok lam daida, imam manam nambikhrabati. Lai tin phataba amatta sangmangam di hainari bane. Hey, imam haiba wada tok patawganu ko. Hoi ba ima na haiba wada hiktokpagi wa nateba sum thaina gi chanabido susillaga lainu haibaneba se nambiro se yare ko ima gi ningba thunglabanina ai thoe ko Taurisi yamune masi onthong nam bangau thi khra poni Tao, ai khoi le kai gi lai harau ba hau do re hadak ti yam chaw na harau ni hai noi ni su lau dana khoi ne ya ye taw mani mutum satlusi ai khoi gi di lai harau re hai aduni taw thur boi da satlu rasi tali he lai harau bu kaina thaina gi kumai harau dubu kaida nuai dawrige noi chatke ju chatchau ai adugum kya haina de Itao, da koi tam phalai tu is kariya banang hojiki do noi tam pha kaina ya maine de koi noi ani adum pun badu da samna sum hai bani dai tao tam pha se lairik su yam phai masak su phajai bo phajara kai dawrage asibu nupi ni kaina phanek ta set le thabak chalu su phanek anum set pani kai wakhal no khangdi Manimatum, kayam kuirage yaurakpa. ngai hak oire Hauramu yadro, kaigino na thanchatli de. aidi nang kai do bai hogdoi ba adong ai khotam pha kai gino nang na phanek ta dum sel lai ri du bo thaba ingkhang chatpada haujikan senari ba phirol mayam do nang udro adu maine set pa kai doge Mani, aidi maitai nupi ama oina. Aikhoigi inaki oiba phijet leiting set pase yamna pamje. Aduna set pane sibu kai kai gine. hoi ne tam pha na hai se yam chumi mani matum kai subu di kai de da adu da lambi lamkhang da phattaba mi thengnarabadi nang phanek tuga kamai cheni adu gi sum haibi bani da Nupi aikhoidi matam pumnamakta cheksingadabani. Mina usitaba haibasisu phijer chakcheta loina leibani. Phanekse nupi aikhoina setnaba na sari ne. Aikhoina setpi jadi kari kana doiba. yare se noi ani mari amu yanara ani class changla sila
Bungo, nang buka yang watlige. Loidau re ima. Ado, kahinjang thongge. Saugri thongambane. Ado ibungo, sakouba su kuidre. Handaki sakouba sidine. Napuna nangbusu laktaba yade na yam kanna sinara ibane. Chattaba yaroi ko. As, ima, ay taliko. Asuk saura kansida, haujikpu, sakok chatpa kaina. Ay ngamoy ko. Ima na bo mayamna noknabda loirani. Ima adum chalo. Ay di tali. Hey, hantakti chattaba yaroi ko. Kayam kuire, nang na sakouba salaktrise. Napuna adok phajana hairakliba wadubu nang hiktok pangamgadraba. Napudo masasu solibane. Hantakti chattaba yaroi ko imagi bungo. Ima, ay taleba. Ay imanaba singna Manimatum se asuk saura kansida mamagi matung inaduna sakouba chalena noknarakani. Sakouba chatpasibu kaidawe haige. Adugisu mathakta nangna napugi manakta chalaktribase kayamdi kuire. Napuduna isudu udaba kuire amukta di poro hairise kayadi kuire. Aidi hairisini ko handakti chattaba sungya yaroi hairisini. Ado, chaladi kaida chatoiba. Napasu thabak sangde aduna okto wairaga chatpa taredana. Oto haiba. Ima, ay ngamoy. Kamaino oto da chatoino. Adui saruk gari machada chatsi. Hey, nang gari macha thawbagi chahi sudri aduna ne okto da dum chatlasi. Ay kamaino oto da chatoino ima. Imanaba singi mamangda ay yamni kaiji. Ay jahi 13 surabani. Gari macha thawba yare. Wa makha taranu yare. Sak thiramage ko. Haujikpu kamaino oto tonglaga chakouba chatoino. Ay lehorage. Ibungo, karan ngam angang ama oibagi chumna dum chatlo. Se, kakhatlo. Thengkreba. Kakhatlo. Kaino Manimatum se oto tonglaga mamagi matung inaduna sakoubaga chakre. Asuk saura kansida haujikpu sakouba chaline. Isu mani lagledana. Sanglo. Isu di udaba kuire. Pakang param ledana. Pupusu kuira na hawai thorakleda. Masine hek ngang thorakpo wasidi. Ibema sango. Na phi na rol gado hongdok uro. Hoi, pabung. Isu thoiba. Karigino ne nangna pupugi nakta lao haiba yadriba dubo. Pupu di isharga sonjelagle. Isu bu uningba kuirabani. Ay school chatpagi laktabani pupu. Pupu haksanga sonjankiba yaroiko. Anabaga loina phaladoini aina. Isu urabadi pupu nabuga loina pharani. Lairi kanna pagadabani ko. Ngausinnaba yade. Nangna haitaba sarukto oja ama tanaraga hainaba honagadabani ibungo. Hoi pupu, ay ataidi loina hainaida. Ay khoi Manipurgi history sigi matang sima. Sungya yadre. Ay laubudi laure. Adu aisu yamna hainabadi oidi. Isu thoiba. Adu di soireko. Maitai ay khoigi hauna lonchat. Sana pathap. Wari wakhong pumba. Tangai phadana khangdaba yadabani. Phare. Shak loiba ngaiba oina. Ngai hak patha jaruro. Hoi pupu. Sibu kari kano.
ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯎꯄꯨꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯎꯄꯨꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯨꯔꯥ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯎꯄꯨꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯎꯄꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅꯤ ꯎꯄꯨ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯁꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯔꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯏꯃ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯁꯛꯌꯦꯡ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯁꯥꯡꯈꯩꯕꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯏꯪꯉꯦꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯀꯧꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯉꯝꯕ ꯆꯤꯡꯈꯣꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕ ꯂꯣꯟꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯃꯩꯇꯧ ꯇꯧꯏ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯈꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯈꯣ ꯆꯤꯡꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯤꯔꯤꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖꯅꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯎꯍꯜꯂꯒꯦ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ Engelei aduk hakna napal kagan aina haijare matik pongthokkan aise leibak asigi tauge da ngamba chingkhom aigi taloi oiba phangjabadi nangi naraibak ado phabani ꯆꯤꯡꯈꯣꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯨꯏꯒꯨꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯒꯅꯣ iya aduk napal kawi nupi chingkhomba aina kari tawrakpa ngambage haibada nang namit thutna yengo ꯑꯉꯝꯕ ꯏꯪꯉꯦꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯒꯦ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯖꯕꯗꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯥꯠꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯔꯤꯛꯊꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ Engelei haibi nupi machasi napal yamna kawi nupi amani mahakna aigi taloi oige haibada yadrabanina mabu kanamattagi oihanba yaro magumba kaisu leitabi nupi amana chingkhomba ingonda singnaba susa nangna mabu hana ningthina themlaga hayu maduda yadrabadi magi thawai adu lairam lendasu chatpa yada miram lendasu tinba ngamda wana mapunsi adu lennaba nangna singadabani nangi awamal aina matuk jana pigani ꯐꯒꯅꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯅ ꯇꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ fare amaibi nangna phagani haibadu tawro ngasigidi ai amuk chalage ꯏꯪꯉꯦꯂꯩ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯜꯂꯨ ꯆꯤꯡꯈꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯧꯒꯦꯗ ꯉꯝꯕ ꯑꯉꯝꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒ ꯁꯤꯡꯅꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯍꯧꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯐꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯈꯣꯝꯕꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯣꯟꯕꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯈꯛꯇ ꯂꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯂꯣꯏ
Engelei, aina ngasi laglibase chingkhomba gi yathang ama puduna laglibani. Nangbu magi taloi oige yadrabadi nangi thawai mirel adu leiron chansinduna thamu haiba yathang ama puduna laglibani. Kari haiba ima Maibi, aigi thawaibu phajinduna thamu haibagi yathang tawtharaklaba. Leibaki angambani mana tawgeda ngamme haidana migi punsibu karisu leitana khanba. Aigi thawai mangkhibadi ai kaisu thoidokna chingnade. Adubu solabi aigi imana macha ai yaudana karamna hingaugadawribano ima Maibi. Adubu phare pamdaba magi makada leigadabagi sarup aigi punsi ase mangjakrasanu. Adubu ai imagi awaba mataudo yengduna leiba ngamgani haiba thajadiye. Engelei, ai nangi awaba pumba khangi. Adubu leibaki angambagi yathangni. Aigi thaudang pangthokdrabadi aibusu awafamda tagani. Adubu ai nangi ukan amadi hairamge. Chahi cha kayagi matungda nangbu leiron chansinduna thamliba mingsel asigi mamangda maming man hauba nupa macha amakhak lakani. Magi matingna nangi thawai adu lairamlenda tilhanbadi ngamgani. Adubu amuk hana miramlenda halakpadi yaru. Helai oiraba sarik ngasi korong dong kalen gi thasi numit asida mangda leplibi hane khoidau shelibi ningle na Engelei haina bu kauribi nuja asigi thawai mirel ga thana taruk mak sarik nangi napaldagi mapunsi chupagi oina saking mingsel asigi manungda leiron chansin kroko Ima! Ima Maibi, ngasi aigi iphamda thokliba thodok ase leibak asigi chanura singi maphamda amuk anna thoktaba oisanu. Masagi da khanba leibak ki angambani ngammi matagum migi punsibu karisu leitana khanba. Ima handang mapoksimagidi ima isa koina leiminaw tamlamdre na chabu araw ganu ko ima. Engelei, kapkanu. Aina haikrabaduni. Matam amada nangi mateng pangbinaba nupa macha ama soidana lakani. Nongma kalengi punima numit amada sarik chomjaw paibi amaibi amadagi sarik lauduna nangi namangda khingba matamda nahaki thawai adu mingsel asidagi thulakpa ngamgani. Hojikti wari pumbasu nahak khanglaba natra. Nang natana aigi thawaibu lairamlenda tilhanba ngamgadaba misak amata leite. Nangna aigi iteng amukta pangbiramo. Aina mangda phawba mangludraba oiba yararoidraba wari ama ngasidi aigi mitmangda nangna uhalle phare aina nangi nateng soidana pangani. Ibungo nangbu kadai leige sak sarasi lao. Ai imana kaure ngasigidi thokrage. Hoi, ai nangbu lakpa ngairamge. Ngasidi napusu kayada haraujare sumaina marak tasu khara chatpirabadi napugi wakhalsu nungaijare dana. Kaidawrage nangbo waga mata ngangdridubo. Kaisu tawdiye ima. Natti nangbo nasaga ngamdrabraba. Ko khara chi. Ihe thawk thumcha salubaduda orijala. Phare yum yoragane intina potharase. Hema gari sulae. Lao chalasi lao.
Karino, ngasi aina mitmangda uragliba mayam adubu karino. Ai hanadi laitin amata thajadabani. Adubu ngasidi aigi imit magna urakle. Masibu chumlibra. Chumgani. Aigi imit magna uraglabani. Pare. Ai hayangmak pupugi manakta chatuna nupi aduga unarurage. Aduga aina magi thawai adubu lairam lenda tilanba ngamnaba mateng panglage. Manimatum do, ngarang su school laktre. Ngasi su lakti. Nahan mamagi matung inaraga, Chakouba salubadagi, school ga langi khangkidre. Kari, itaw Manitum babu, Chakouba sakhi haiba. Thadi thasakidre de itaw. Maadi mamangay su hauna, Chakouba satpatalena chatabani. Mamagi mapamdasu, nongmata chatabani. Aduga huzikpu, Chakouba sali hairi sibu, aidi thasakidre dako. Asing ba inyam niya haise? Oh, adu yoramani. Manis kun ga laktrise. Taptai chasalaga hagot pangamdre na tawleramani. Haigumdana Manimatumdu kaithawrajana. Ngarangdagi school laktre. Anaye kayarabazala. Magi no singso sembirabani. Aduna horen phajana wari sanarage. Pupu, hai ma, isu Manimatum lagli tana, sanglao. Isu lag puse, pupu di ontong na nungay reda. Nati, nang na pupu ginakta lag tokta na lag pupu, karilay ragi. Kasulay teda. Pupu na ay sunglang lagte na waraw bado panaba lagli ni. Aduga, pupu gi anabado ay uraga pay haibado da, anaba pahalagi na lagli ni. Sumine isu na haiba. Pupugi anaba sidi isu Manimatum ubaga hekta pai. Ngasidi pupuga saka punna saminaraga tabna haloko. Hoy pupu, ado ay imungda sangduna ngayhakta potharu kige. Hoy, pothajaro. Manimatumdubu ahibu phone tawraga hangasirane. Kaidawrajano. Mana school ga suklak-lakrisibo. Masaga ngamdrajala. Hoida, hekta tawsilaga hangage. Hello, Manimatum. Taya tampa. Kaidawrage. Nang school lakrido kaygino. Kaidawba yawrage, exam su kuidre. Aduna laknaba tawro. Sar hoina su kaidawba yawrage na yam hangbane. Hoi, ay laadawni. Handak se isa khara nungaitaba. Aduini. Thoiba hoilan chen boidi lakpro. Moy loy lae. Nang khatane lakrise. Nangi notes kay kasu ayna dum sinbirabane. Nang laaga lawro. Ado, nang hana gaya manadre. Waga pak nangangkidre. Kaidawrage nang ba. Nasaga ngamdraba. Kaisu tawdida. Ay hengday laadawni. Ado ay thamage ko. Hoi, thamo. Kaino, Manimatum se hana gaya manadre. Kaidawba yawrojano. Pare, hayeng laadi magi no singse bibikrage.